لله الذي لا يخيب من أمله ولا يرد من سأله، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن إذا أنعم عليه شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجينا يوم المحشر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. اللهم صل وسلم وكرم ومجد وعظم وترحم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وعظيمنا ونور قلوبنا ومنقذنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعصير، وتكون لنا بها وليا ونصير. أنت ولينا ومولانا، نعم المولى ونعم النصير. أما بعد، فيا أيها الأحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وبقوله يهتدي المهتدون، وصدق الله العظيم حيث قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر الحاضرين jamaah Jumat rahimakumullah, mengawali khutbah Jumat di hari yang sangat dimuliakan oleh Allah dan dihadiahkan hari ini untuk kita sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang terukir dalam hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani, inna min afdali ayyamikum yaumal jum'ah, sesungguhnya hari yang paling mulia di tengah-tengah kalian adalah hari Jumat. Hari yang mulia ini saya mengajak kepada ma'asyiral hadirin, utamanya kepada diri pribadi saya sendiri, marilah kita sama-sama meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dengan iman yang sempurna, dengan takwa yang baik, tentunya kita akan diterima dengan baik pula oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Dan berbekal-bekallah kalian, sesungguhnya sebaik-baik bekal tidak ada duanya kecuali hanya takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala tersebut ditafsirkan oleh Sayyidina Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radiya anhu wa ardhah, di mana suatu hari beliau berjalan-jalan di pekuburan Kufah. Marra Sayyiduna Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah bi ba'dil maqabir fil Kufah, fabaka hatta ihdallat lihyatuh. Maka kemudian Sayyidina Ali ketika melewati kuburan Kufah, beliau menangis. Dari sangatnya beliau menangis sampai air mata beliau membasahi jenggotnya. Seraya beliau mengatakan kepada ahli kubur, ya ahlal kubur, wahai orang-orang yang ada di kuburan, ammal manazil faqad sukinat, rumah-rumah yang kalian tinggalkan di dunia sudah ditempati oleh orang lain. Wa ammal amwal faqad qussimat, harta benda yang kalian cari tidak mengenal waktu siang dan malam. Dan setelah kalian tinggal di dunia,
Kalian masuk ke alam kubur sudah diperebutkan oleh orang lain. Wa ammal azwaj faqad nukihat. Istri-istri yang kalian tinggal di dunia sudah dikawin oleh orang lain. Wa ammal aulad faqad aitamat. Anak-anak yang kalian tinggal di dunia semua sudah menjadi yatim. Hadza khabaru ma indana. Inilah berita yang aku bawa dari alam dunia. Fama khabaru ma indakum. Lantas berita apa yang ada pada diri kalian wahai orang-orang yang ada di dalam kubur? Sayyidina Ali kemudian mengatakan, wallahi walladhi nafsi biyadihi law udina lahum fil kalam laqalu inna khairaz zat at-taqwa. Demi Allah, seandainya mereka orang-orang yang di dalam kubur diperbolehkan untuk menjawab, maka mereka semua akan serempak menjawab, sesungguhnya sebaik-baik bekal yang bisa menyelamatkan kami, yang mampu untuk menemani kami di alam kubur kami, tidak ada duanya kecuali hanya takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Mudah-mudahan kita semua menjadi orang-orang yang ahli takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Salah satu di antara mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah al-ikhbar bil mughayyabat, memberitahukan sesuatu yang akan terjadi, sehingga apapun yang akan terjadi di akhir zaman semuanya telah disabdakan dan telah disampaikan oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ratusan hadis yang diawali dengan sayati zamanun ala ummati, sayati zamanun ala ummati, sayati zamanun ala ummati. Salah satu hadis yang sudah digambarkan akan kejadian yang akan terjadi kepada umat akhir zaman ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud radhiyallahu anhu wa ardhah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Faqala qailun amin qillatin nahnu yawma idin ya Rasulullah. Qala la bal antum yawma idin kathir walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl la yanzi'anna Allah an suduri aduwwikum la yanzi'anna Allah an suduri aduwwikum al-mahabbata fikum wa la yaqdifanna Allah fi qulubikum al-wahna. Qala qailun wa mal wahnu ya Rasulullah? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Ma'asyiral hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Apa yang terjadi pada umat akhir zaman saat ini jauh-jauh telah diwanti-wanti oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadisnya, yushiku al-umamu an tada'a alaikum, wa fi riwayatin yushiku an tada'a alaikumul umamu. Hampir-hampir kalian diperebutkan oleh orang-orang kafir. Ulama-ulama ahli hadis menafsirkan al-umam ay al-kufar al-mudillun. Mereka orang-orang kafir memperebutkan kalian sebagaimana satu nampan makanan, satu nampan nasi yang diperebutkan oleh orang-orang yang sedang berebut makan. Ini kejadian kita saat ini ma'asyiral hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Suara-suara orang Islam diperebutkan. Di sisi yang lain, suara umat Islam tidak pernah diperhatikan. Kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Sebagaimana makanan di dalam satu nampan yang diperebutkan oleh orang banyak. Amin qillatina nahnu yawma idin ya Rasulullah. Seorang bertanya kepada Kanjeng Nabi, apakah jumlah kita pada waktu itu umat Islam sedikit wahai Kanjeng Nabi? Qala la bal antum yawma idin katsir walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Tidak, jumlah kalian saat itu sangat banyak. Jumlah umat Islam mayoritas, tapi jumlah yang banyak itu adalah seperti buih yang ada di lautan.
mayoritas, tetapi nilainya adalah sangat minoritas. Ini kenyataan kita saat ini, ma'asyiral hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Wa la yanzi'anna an suduri aduwikum al-mahabbata fikum. Dan Allah akan mencabut dari dada-dada musuh kalian wibawa-wibawa Islam dan wibawa-wibawa yang ada pada diri kalian. Ma'asyiral hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, saat ini wibawa umat Islam diporak-porandakan. Bahkan ketika Islam dilecehkan, mereka orang yang mengaku sebagai umat Islam, yang mengaku sebagai pejabat-pejabat muslim, yang mengaku sebagai para orang-orang petinggi-petinggi Islam, mereka bungkam 1000 bahasa. Tidak ada sama sekali pembelaan kepada Islam. Ketika ada orang yang mengatakan bahwa miras adalah singkatan dari minuman Rasul, tidak ada di antara pejabat-pejabat muslim yang membela Rasulullah SAW. Ketika ada seorang yang produk minuman keras dengan nama Abidin, anggur merah, bir dingin, satupun tidak ada suara umat Islam. Mana suara-suara kita sebagai umat Islam yang memprotes akan judul nama dari orang yang sangat dimuliakan dalam dunia Islam, Al-Imam Ali Zainal Abidin. Abidin, orang yang ahli ibadah. Mana suara pejabat-pejabat yang mengaku dirinya sebagai seorang muslim? Wala yanzi'anna an suduri aduwikum al-mahabbata fikum. Dan akan dicabut kewibawaan orang-orang Islam dari musuh-musuh Islam. Wala yaqdifanna fi qulubikum al-wahna. Dan Allah akan meletakkan dalam hati-hati kalian al-wahna, satu penyakit, dan penyakit itu namanya adalah al-wahn. Qala qailun wa mal wahnu ya Rasulullah. Seorang sahabat bertanya, apa wahn itu wahai Kanjeng Nabi? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia dan takut mati. Ma'asyiral hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, Islam tidak melarang umatnya menjadi orang kaya. Justru Islam sangat memuji umatnya menjadi umat-umat yang kuat. Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat ekonominya, kuat fisiknya, kuat kemampuannya, lebih dan sangat baik serta lebih dicintai oleh Allah daripada orang-orang mukmin yang lemah. Yang dilarang di dalam Islam adalah hubbud dunya, cinta dunia. Al-Habibul Iman Qutbud Da'wah wal Irsyad wa Wamsil Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah wa radhi anhu wa arda. Beliau mengutip dalam banyak karangan-karangan silsilah Al-Habib Abdullah Al-Haddad, Nasaihul Diniyah dan lain sebagainya. Beliau mengatakan hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia adalah pokok pangkal daripada setiap kehancuran dan kerusakan. Kita dilarang untuk cinta dunia. Akan tetapi kita dianjurkan oleh para ulama-ulama kita untuk berdoa, Allahumma la taj'alid dunya fi qulubina waj'alha fi aydina. Ya Allah, jangan kau jadikan dunia itu di dalam hatiku, tapi jadikanlah dunia itu ada pada tanganku. Tangannya memegang dunia, tapi hatinya sedikit pun tidak pernah terkontaminasi dengan urusan-urusan dunia. Inilah yang dianjurkan oleh para salaf-salaf kita. Mudah-mudahan Allah keluarkan dunia dari hati kita. Akan tetapi Allah tidak pernah melepaskan dunia dari tangan kita, sehingga mengantarkan kita menjadi orang-orang yang selamat di dunia dan tentunya selamat nanti di alam akhirat. Ma'asyiral hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, rapatkan barisan kita di dalam membentengi agama-agama kita sendiri, agar nanti kita di akhirat kita akan diakui oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bagian daripada umatnya.
Jangan sampai di hari kiamat Kanjeng Nabi Muhammad SAW akan mengatakan di tengah-tengah kita, ya Rabb ummati ummati, ya Allah mereka umatku, mereka umatku. Tapi Allah menjawab sabda Kanjeng Nabi itu dengan firman-Nya, innaka la tadri madza ahdatsu ba'dak. Engkau tidak tahu wahai Nabi Muhammad apa yang terjadi setelah kamu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga iman Islam kita di dunia, di saat kita meninggal dunia, dan di saat kita berada di alam kubur. Lebih-lebih nanti di hari kiamat kita semua akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih di zaman yang sangat mengkhawatirkan ini. Satakunu fitanun kaqita'il lailil mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Akan datang fitnah kepada umatku seperti gumpalan-gumpalan waktu malam. Saking samarnya fitnah tersebut sehingga umat Islam tidak merasa bahwa saat itu dia sudah terkena fitnah, dia terkena musibah. Musibah bukan cuma musibah di dunia, musibah bukan cuma musibah longsor, musibah bukan cuma musibah erupsi gunung, musibah bukan cuma musibah banjir, tapi musibah lebih daripada itu adalah musibah yang mengenai hati dan agama kita. Rasulullah SAW bersabda, wala taj'al musibatana fi dinina. Jangan kau jadikan musibah yang mengenai aku ya Allah akan mengenai agamaku. Yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Pagi hari seorang masih dalam keadaan Islam, sore sudah berubah menjadi kafir. Sore hari dia masih menjadi mukmin, tapi pagi harinya dia sudah menjadi kafir. Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Dia jual agamanya dengan sedikit daripada urusan-urusan dunia. Mudah-mudahan kita semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Iman Islam kita dijaga oleh Allah. Orang tua kita mendapatkan pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak kita semua menjadi anak-anak yang soleh dan salihah, dan mudah-mudahan hajat-hajat kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hajat dunia bil maisarah wa hajat al-akhirah bil maghfirah. Hajat dunia dengan kemudahan-kemudahan, hajat akhirat dengan pengampunan Allah Subhanahu wa taala, sehingga mengantarkan kita menjadi orang-orang yang selamat dunia, selamat akhirat. Bahagia dunia, bahagia akhirat. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dan Allah akhiri hidup kita dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ba'da tulil umur fi ta'atillah wa ta'ati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya di akhirat kita akan berkumpul bersama-sama dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Inna ahsanal kalam wa abyana an-nizam kalamullahil malikil mannani dzil jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana bihi wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa liwalidina wa liwalidikum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المصابيح الغرر. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله صلى على نبيه
فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم حيثما كنتم فصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه خصوصا منهم ذي العرش العريق خليفة رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى زاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ابن سيدنا الحسن والحسين وعلى أمهما فاطمة الزهراء خديجة الكبرى وعائشة الرضا وعلى سائر أمهات المؤمنين أزواج سيدنا رسول الله أجمعين وعلى عمائه المعظمين عند الله حمزة والعباس وعلى بقية أصحاب رسول الله أجمعين وعلى التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا غافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا واهب العطيات. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرب الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وعضال الداء وخيبة الرجاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضل ربكم وادعوا يستجب لكم ولذكر الله جل وعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن